Gwirfoddoli, Anna Jones. Pan ydych wedi eich magu a thyfu i fyny yn yr un ardal, rydych yn meddwl eich bod yn adnabod a gwybod popeth am y rhan fwyaf o bobl. Cofio'r teulu neu eu cofio yn yr ysgol. Ond eto, mae yn y rai adegau a bywydau na fyddwch fawr amdanynt. Wedi gadael bro fy mebyd am gyfnod hir, wyddwn ni fawr am helynt a hint ambell un. Ond wedi dychwelyd, cefais gyfle ail gydio mewn ambell gyfeillgarwch, a dod i wybod hint a helynt sawl un yn ystod y blynyddoedd coll. Felly roedd hi gyda Wendy Andrew, neu Wendy tan y bwlch, fel roeddwn ni yn ei hadnabod. Fe'i gwelwn yn dod i nôl ei hwyr a'i wirysau o'r ysgol yn Abersoch, heb wybod dim am y blynyddoedd cynt yn ei bywyd. Ganwyd Wendy yn Hanybwlch, Bwlch Tocyn, yn Llŷn. Aeth i'r ysgolion lleol, ond roedd ei bryd ar ymuno ar y wyrlu. Os dyna wyt ti am wneud, wel dilyn dy freuddwyd, oedd cyngor ei mam. Cafodd ei derbyn, a ffwrdd â hi am Loegr draw. Ond siom iddi oedd bod yn aflwyddiannus yn y prawf iechyd. Doedd y llu ddim yn credu y byddai ei chalon yn dal y straen, ac felly yn ôl â hi i Fwlch Tocyn. Ond oedd hi ddim yn un am bwyso ar ei rhwyfau, a ffwrdd â hi i Lerpwl i ddysgu bod yn nyrs. Yno bu am gyfnod nes i rawch grwydro godi ei ben. Doedd merched ieuanc ddim yn mynd i grwydro'r byd ar ben ei hunain yn y 60au, felly roedd rhaid chwilio am gynllun arall. Neidiodd am y cyfle pan welodd hysbyseb am rhywun i ofalu am blentyn yn Efrog Newydd. Ffwrdd â hi yn gwisgo blodyn yn ei chot i'r teulu ei hadnabod. Mwynhaodd y profiadau gafodd yn crwydro'r wlad gyda'r teulu. Pan ddaeth cyfle iddi ddod adref i Lŷn i weld ei theulu, talwyd iddi deithio ar long y Queen Mary. Yna daeth ffawd i newid ei bywyd. Galwodd cyn gariad iddi yn Hanybwlch, sef Jimmy Andrew. Llongwr a fu yn byw gyda'i deulu yng ngorsaf gwylwyr y glannau ym Mwlch Tocyn. Ailgydiwyd yn y garwriaeth a phriododd y ddau. Aeth Wendy gyda'i gŵr ar fordeithiau i 4 ban byd. Hi oedd yr unig ferch ar y llong yn aml. Unwaith y bu'n sâl a hynny wedi darganfod ei bod yn feichiog, a daeth mordeithiau Wendy i ben. Cyrhaeddodd ei phlentyn cyntaf, Carol, ac wedyn Stephen. Roedd hi'n anodd i'w gŵr ei gadael am fisoedd, ac yn y diwedd llyncodd Jimmy'r angor, sef dod o'r môr. Cafodd waith fel peiriannydd yn atomfa Trawsfynydd, ac aeth y teulu bach i fyw i Gelli Lydan. Ymhen amser, symudon nhw i Bwllheli. Roedd Wendy yn feichio gyda'i thrydydd blentyn pan drawwyd Jimmy yn wael gyda thiwmor ar yr ymennydd. Ymhen 6 wythnos, roedd Wendy yn weddw gyda 3 o blant bach, a hithau ond yn 36 oed. Ond beth am y gwirfoddoli? Bu'n anfon arian i ymchwil canser yr cof am Jimmy yn rheolaidd, ond gwyddai nad oedd hynny yn ddigon. Yn 1989, gwelodd hysbyseb mewn papur lleol fod angen gwirfoddolwyr i ymchwil canser. Ffoniodd yr elusen a threfnwyd cyfarfod ym Mhwllheli. Daeth dwsin o bobl i'w gweld ac i drafod, pob un yn llawer hŷn na Wendy. Ymhen dim o amser, roedd wedi trefnu rhentu siop y Regency ar stryd fawr Pwllheli.
a dyna gychwyn siop tenefus ym Mhwllheli. Roedd yn llwyddiant o'r diwrnod cyntaf. Pobl yn dod â phethau a rhai yn prynu. Difyr iawn i Wendy oedd derbyn hen bethau. Byddai'n mynd â chreiriau felly i lawr y stryd i Sheila Abrahams. Os oeddent yn werthfawr iawn, byddai hi yn ei prynu, gan roi pris da i Wendy. Ond dechreuodd pobl ofyn pethau fel, fasech chi yn cymryd soffa neu gwpwrdd? Roedd y siop yn orlawn a llawer rhy fach i ddodrefn. Cafodd Wendy syniad ac aeth at ŵr busnes lleol, Gerallt Llywelyn, oedd yn berchen siop wag ar y stryd, a gofyn iddo renti'r siop i'r elusen. Ateb cadarnhaol iawn gafodd Wendy, a na, doedd o ddim am arian rhent. Roedd adeg Nadolig yn brysur pan ddeuai pobl â hen deganau ac addurniadau i gael eu gwared. Cafodd Wendy syniad eto, ac aeth i ofyn i siop yr afal aur i'w harddangos. Chewch chi ddim heb ofyn, meddai'r hen air, a dyna fel gwelai Wendy bethau. Tystiai Wendy iddi ddod i adnabod pobl yn dda iawn wrth weithio yn y siop elusen. Rhai yn fodlon talu llawer am ambell i ddrefnu'n da, ac eraill eisiau popeth am y nesaf peth i ddim. Mae canmoliaeth mawr gan Wendy i ŵr o griciaeth, sef Harold Williams, oedd yn swyddog i tenefus yn yr ardal. Y gŵr hwnnw gafodd y syniad i werthu cardiau Nadolig yn y siop. Saethodd yr elw yn syth. Nid yn y siop yn unig roedd Wendy yn gweithio i godi arian i ymchwil canser. Cafwyd cyngerdd yn neuadd y dre, gyda'r diweddar Ifan Jones yn cymryd yr awenau. Gyda charedigrwydd Mrs Wyn Finch, cefn Amlwch, cafwyd diwrnod agored yn y gerddi i godi arian. Ond unwaith eto, roedd y siop wedi mynd yn rhy fach, a chymerwyd hen adeilad siop esgidiau Steddon Simpson ar y stryd. Ond fedrwch chi ei llenwi, gofynnodd y perchennog Peter Hughes. Doedd hynny ddim yn broblem i Wendy a'i gwirfoddolwyr. Agorwyd y siop yn swyddogol gan y diweddar Richard Tudor, y morwr, ac aeth o nerth i nerth. 4 dynes fyddai'n gweithio ar y tro, 2 yn y cefn yn didoli pethau a'i prisio, a 2 neu 2 yn y siop yn gwerthu. Roedd gan y siop restr o enwau cwmnïau dillad mwyn prisio yn ôl ei gwerth. O Woolworth i Armani. Cafodd Wendy a'i chriw lawer o hwyl, ond hefyd roedd ei calonnau yn ôl profiadau yn ei gwaith. Bu Wendy yng Ngholeg John Moores yn Lerpwl i weld y gwaith ymchwil i ganser, ac hefyd i Brifysgol Aberystwyth. Ar y dydd olaf o Fawrth 2006, penderfynodd Wendy ymddeol ar ôl 17 mlynedd. Codwyd miloedd ar filoedd o arian. 400,000 erbyn 1999. Wedi trasiedi o ddod yn weddw yn ifanc, trodd Wendy yr hunllef hwnnw i helpu eraill, a mawr yw dyled pobl Penllyn a Chymru iddi hi a'i gwirfoddolwyr.